Tabuji matuata marede hita. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Pardigan basa do Jehovah, tau partanobatoan di ari hagogotan, jala ditadda doakan na marhaposan tu ibana. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, na sokal jalana bonar, dialohodo na gicang maroha, jala dipati bohodo na seret maroha. Alani ihu pangido hami tuho, saira moti hami asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, seret, tobok, jala burju rohanami, diadopan ni halak salhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita.
tatangihon mapatik ni debata di minggu pas 12 hondung Trinitatis sadarion imana tersurat di Galatia bidu onom ayat 10 atong bisan sadihari dope taulahon manadenggan disaluhut halak alai gumodang matudongata saha porseaon ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naombar tu patik mi amen. Marende mahita. Tatopoti madosata tu debata tape serep marohata martangiang mahita ale Tuhan debata amanami nadibuan wagicang hodo patupahon hasesani dosa dihami halak nadagolon marhite-hite anak kaholongan ni roham say asima roham dihami akan mangarsakon dosa nami say sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami lehon matuhami todim nabadia asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami makka porseahon lahom manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabi pelean na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosata isebe mangulahon akan napinildit ni debatado nama mitori isedo nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dada holanii naung mulak mangoludo jala disiamun ni debatado ibana mangodihok kita hasangapon madi debata na digijang amen. Marede mahita.
Tatangihon ma hatani debata, turpuk epistel di minggu pas 10 hon dung Trinitatis. Imana surat di Lukas bidu 24, mamukasian ayat 25 saat rodi ayat 30. Mapsikat soring mahita macahasa, sian hamima ayat na parjolo. Alai torop do halak nama dongani ibana, jadi humu sorma ibana, nin nama madok nasida. Ganuk halak naro tu au, dang tarbahen gabe seseanku. Ia so disagohon ibana mana, inana, naolilina, anakona, haanginana, dohot aka ibotona, ro dihosana sandiri. Dang terbahen gabe sisiaku halak, naso manuhuk silang natu ibana, laho mangihuton au. Aise hamu nagiot pajongjong palas-palas, naso jumolo hundul mangetongi si palohon natusi, manang natuk halo patuluson. Unang di pauli jolo ojahanna, hapedang tuk gogona pasatosa, gabe surahan ni sudi halak na marnidasa ibana. Dohono sidama dipuka halak ondo pajokon-jokon, rape ndang adong bahenona pasuhon. Ise raja na borhat, marmusu mangalo dongan na raja, na sojumolo hudul mamikiri manang na tardopak kosa mardongan saloksa soldadu alonai, na Roma na hopi ibana mardongan dua loksa. Alai ago sotarbani, suruona mapangulu, minsan holang dope musui, mangido pardamean. Hamu pe, dang tarbayan agia ise hamu gabe sisi aku, anggo sotar tadi kosa nasa na di ibana, ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Maredema punguan ina pada Kamis.
Marede mahita. Taha tidakon maha porseaot tai, songon nahina didakon ni dongata sah porseaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapa langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana didubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpadal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo nato sudeni. Di sima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sa huria na badia, huria hatopan nila Kristen akan na badia, dohot di sasean ni dosa, dohot di atai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangluan na serasuda. Amin. Markorma gabungan sada.
Salam amanginang. Shalom. Warta jemaata di minggu ta sadarion di minggu 12 Dung Trinitatis tanggal 4 September 2022. Goarni minggu ta sadarion ima minggu ke-12 Dung Trinitatis jalagabe topik di minggu ta sadarion ima patardo saluhutna di hadapan ni debata. Semuanya nyata di hadapan Tuhan. Nomor 2, nomor tolu tajaha bema. Nomor 4 nabarjolo sadarion minggu tanggal 4 September 22 papungu pelean dohita tujolo ima pelean 2A doho 2B bahen tupak haporluan diakoni sosial Huryata dohot pusat HKBP Lasma Rohata Manupaki Pulau ni Paduahon di minggu tanggal 11 September 2022 nanaingro papungu pelean tujolo dohita ima 2A 2B bahen tupakta tu haporluan ulaon pahembakon ibadah dohot musik HKBP Lasma Rohata Manupaki ulaoni. Nomor 5 namonding nadiari Senin tanggal 20 Agustus 2022 nunga jumolo marujungolu sadaina sondang marisi tua boru siahaan opung Nicholas boru tutup usia 62 tahun sian jalan sewampu boru baru wek pitu tatangnya konma asa tumibu terapul keluarga na tinggal hon nasida. Nomor odom pangapulion di minggu sadarion dung sipul parmingguon siang pukul 10 saplima web di patupa Huryatado ulaon pangapulion tu bagas keluarga sondang marisi tua boru siahaan opung Nicholas boru di jalan Seiwampu buek pitu na niuluhon ni Pandita Resort Pendeta Aldemak Simanjuntak STH MM Pinangido Matu Parhalado Sintua Wek Pitu Punguan Seksi Parupuan Punguan Ina Parari Kamis Punguan Ina Hana Dohot Sudir Ruas ni Wek Pitu Asa Parsidohot di Ulaun Pangapulioni. Nomor pitu SK Mutasi Bible Fro Hombar tu SK Mutasi Naros Yan Kantor Pusat HKBP Piaraja Tarutung SK tertera Borhatma Sian Huryata Bible Puo Pera Florenda Tampu Bolon Gabe Bible Pro fungsional di perkampungan Ebenezer Sinaksak. Los Marhite SK nomor 74 garing Bible Pro SK 08 garing 2022 Gabe Bible Pro fungsional di HKBP Resort Immanuel Ma Bible Pro Tiorma Boru Tambunan Narosian HKBP Resort Kedaton Distrik Lampung disakapi patupahon pisah sambut di Huryata HKBP Resort Immanuel hari Minggu tanggal 10 September 2022 di Parmingguan pukul 10.15 WIB. Tatanya konma dengan mardalan proses mutasi bahen sangap di Goarni Debata. Nomor walu ruas napindah
Tajahabema. Nomor sia buah-buah parmingguan tu minggu tanggal 10 September 2022. Di hari Minggu tanggal 10 September 2022 nanegro tapasada gabe sahali parmingguan do parmingguota masuk pukul sia web ima naniluhon ni pandita Dr. Riris J. Siagian los dipatupado seminar ama dung simpul parmingguani jalan agabe narasumber di seminar rima Pendeta Dr. Riris J. Siagian. Alani dipangido matuhita saluhutna ruas dohot parhalado asa mangingot parmingguani dohot mandohoti ulaon seminari. Nomor 10 Tajahabema dohot jadwal kegiatan. Nomor 10 sada, 10 dua, 10 tolu Tajahabema. Nomor 10 opat naman jobui pertanyaan di Huriata ima hari Rabu tanggal 7 September 2022 horong ni wek sada B dohot wek sada C masuk pukul 10 sia 30 wib alani ria mahita parhalado dohot ruas laho mandohoti partanyangani jala jadwal naman jabui tu minggu nanaingro boima taida songon naung terjadwal di stensil wartawan. Nomor 15, 10 onom, 10 pitu, 10 walu Tajahabema. Nomor 10 sia ulang tahun kelahiran dan pernikahan Jemaat HKBP Immanuel. Penetua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penetua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 5 September 2022 sampai dengan 11 September 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Sebagai penguat firman Tuhan, Roma 15 ayat 10 tolu. Alai gokma di basa-basahon debata, napuna pakirimoni, Tuhamu ragam ni halalas ni roha, dohot dame di bagasan haporsiaon. Asalam sumurung hamu marpakirimon, pinar gonggomin itu tondi parbadiai. Amin. Nomor 20 sada Tajahabema. Nomor 22 ruas namar sakit dirawat di rumah sakit Manang di Tonga Bagas. Nomor sada Sintua J Hutajulu Wek 2 dirawat berobat jalan. Nomor 2 Sintua Dr. Andes B Marpaung Wek sada C dirawat di rumah sakit Advent. Nomor tolu Sintua MHP Pardede Wek 2 dirawat di Bunda Tamrin. Nomor 4 Monang Sitorus Wek Onom dirawat berobat jalan. Saya diramuti Tuhan ma asa malum sahid nasida. Amin. Nomor 20 tolu par hepengon ni Huriata dohot hepeng tahun kesetiaan Tajahabema. Songonima sahat warta jemaata di mingguta sadarion martang yang mahita. Puji syukur kami panjatkan kepadamu ya Bapa Sorgawi atas kasih dan berkat-Mu, atas perlindungan-Mu yang Engkau berikan buat kami dari hari-hari yang lalu
hingga saat ini Tuhan kami boleh sehat, kami boleh berkumpul di gereja-Mu yang kudus ini dan boleh memuji dan memuliakan nama-Mu. Terima kasih Bapa atas kasih dan berkat-Mu itu. Engkau sungguh-sungguh baik menyertai kami, memberkati kami. Tuhan, pada saat ini juga kami menyerahkan seluruh jiwa raga kami ke dalam tangan-Mu. Biar Tuhan yang pimpin, Tuhan lindungi, Tuhan mengasihi kami. Terutama pada saat ini Tuhan, kami mau mendengarkan firman-Mu. Berkati firman-Mu yang akan kami terima melalui pelayan-Mu Tuhan, Inang Bible Pro Boru Tampu Bolon. Kuasa-Mu yang terjadi atas dia Tuhan, urapi dia dengan Roh Kudus-Mu, supaya hamba-Mu ini Tuhan boleh memberikan firman-Mu yang terbaik buat kami, sehingga kami boleh mendengarkannya dengan baik di dalam nama Tuhan, dan bertambah-tambah iman kami kepadamu, sehingga iman-Mu itu hidup di dalam kehidupan kami, dan boleh kami pegang di dalam kehidupan kami untuk hari-hari ke depan. Bapa juga memberkati hamba-Mu ini Tuhan, baik keluarganya, baik suaminya sebagai pendeta Tuhan. Terlebih-lebih Inang Bible Pro ini akan berangkat dari gereja kami ini Tuhan untuk melayani di Sinaksak. Tuhan, Engkau berkati seluruh pertemuan kami selama ini, kebersamaan kami di gereja HKBP Immanuel ini. Dan Engkau juga memberkati pelayanannya nanti di Sinaksak Tuhan. Dan Engkau juga memberkati Bible Pro yang akan datang ke gereja kami ini Tuhan. Untuk boleh kami sama-sama memuji dan memuliakan nama-Mu. Terima kasih Bapa. Tuhan memberkati Bible Pro kami yang akan datang kemari, dan Bible Pro kami yang akan berangkat dari gereja kami, gereja HKBP Immanuel ini, Resort Immanuel. Bapa, Engkau juga yang melayani seluruh jemaat-Mu yang hadir pada hari ini Tuhan, juga yang tidak hadir. Kami tidak tahu apa yang terjadi atas dia, tetapi semuanya Tuhan berkati kami Tuhan, sehingga kami sama-sama boleh menerima berkat dari Tuhan. Berkati kami semua di sini, pelayan-pelayan-Mu, baik dari Pargudungan, baik Sintua, baik jemaat-Mu, baik anak-anak kami Tuhan. Tuhan melindungi, Tuhan mengasihi, Tuhan memberkati. Kuasa-Mu yang terjadi atas kami semua, dan Tuhan memberkati. Terima kasih Bapa, Tuhan yang menjaga gereja kami ini, Tuhan yang menjaga seluruh jemaat-Mu, supaya kami boleh sama-sama memuji dan memuliakan nama-Mu. Ampunkan segala dosa yang kami perbuat. Terima doa kami ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami datang kepadamu dan mengucap syukur dan terima kasih. Amin. Tapuji matuhata maridehita los papungupelean sada A dohot sada B. Ina
Tapasada rohata martang yang mahita. Ido tutu Tuhan ditadaho do ganup pami. Marsada-sada kana porsea tuho. Ala namana doho Tuhan dihami saluna. Ajari hami holan marsihohot. Tua dopamu di perdalanan ning ulo nami. Moloro hami Tuhan tu bagas corom nama huas do kami. Na male do kami dihatam na badia. Nanaing tanyoron nami. Alani buhar rohado pikiran nami. Asa mga tusi hami dihatam nanaing tanyoron nami. Makuling maho Tuhan. Nungarade hami lao tumangyon hatam. Amin. Horas marihita. Horas marihita manginang. Mulai tema huriana hina holongan. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Asa rapita marsaor. Dohon hatani di bata. Di parminggota minggu pas 12 hon. Dung Trinitatis manang minggu 2 minggu adorang sobor hatami. Sia tonga-tongani huriata. Alania mainang ramar saur mahita. Doho tuhatta hatani di bata nagabi ojakan dihita di bagasan tikion. Ima natar surat sian buku pesalmen. Bido 100 siap 30 siap. Ayat sada satu ayat onom. Asa terbuka ma bibel manang alkitab ta amang inang. Ujaha madihita alai dohok mahita. Mangyuton di bagasan rohata. Songonoma di dohok hatani di bata. Ede sian si Daud. Ale Jahoba. Disulikit jala ditadaho doau. Saya di boto hodo manang na hudul. Manang na jongjong au. Garisian na daw. Dia tusi hodo pikiraku. Manang mardaladalan manang modo mau. Di sege hodo au. Jalatakas do. Di botoho akka dalaku sudena. Aida ngadong nanggosada hata di atas dilaku. Tongodo aleja hoba. Di botohodo sudenai. Tolesia pudi. Tolesia jolo. Dihaliangi hodo au. Jala di linggom tanganmu doau. Tung masurukudo parbinotoan. Si songoni diau. Mati bohudo. Dang tardogdongau. Ima sahakna. Amainang uriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Pamuhai ni jamitata di bagasan obason asa omura hita mangatu si jamitata manginang. Adong masada carita di rok songonon. Adong mas sepasang suami istri yang sangat menyukai makanan olahan ayam manang lomorohana mangalang jagal manuk. Mulai mereka pacaran, molo mangan nasida di warung ataupun di restoran, sai menu nasida, di jalo nasida biasana ayam goreng, ayam kecap, soto, nah pasti manuk maturus, jagal manuk ma sai di pangido nasida. Yang menariknya manginang si cewek ini selalu dia manang inatai atau si perempuan ini yang menariknya dia selalu mengambil atau memilih bagian sayap dungi leher noma dungi cekerna akana na jorbu nai mate ka uluna songoni. Dan si bawei manang amatai manang halek nahian kidang manguli dope dang saut dope nasida selalu mendapat bagian yang paling enak pahanya gitu kan dungi dada akan ada bunai matung kan nadung sibuk naima hingga mereka menjadi suami istri jala tidak berubah lomo rohana sida mangalang manuk. Seperti itu amanginang. Dan sampai berapa tahun mereka menjalani kehidupan rumah tangga suka duka. Demikianlah mereka memang masih menu manuki. Menu yang terfavorit mak di nasida.
Suatu ketika istrinya mau ulang tahun, suaminya bilang gini, "Mami, kan mau ulang tahun Mami besok. Ada loh kado yang udah papi siapkan untuk Mami. Tentu mulai doko namata songoni hita teh inang kan, boha rohatta, las rohatta kan, wajah ini pun berseri-seri. Betapa senang, bah, aha mamar sogo tate, ilian amat takon di hari ulang tahunku." Dalam pikiran si perempuan ini, manang si istri, dia berharap, bah, ulang tahunku pastilah besok suamiku kasih sama aku berlian wajo, inna kan? Atau aksesoris yang mahal, manang aha mak nau marga songoni. Pas dapat ulang tahunnya besoknya, ilian amat tahu makadona, "Oma mami, buka madah hadiah ulang tahun yang sudah kupersiapkan samamu. Dan ini adalah yang sangat kamu sukai Nina." Ujungnya atau mainat tau membuka kadona. Dung dibuka ibana manginang kadoon, langsung tangis mainat teh. Inna, aku laos oma kadona inna tangis ibana. Ibu tuh kamu do tahe, puasa tangis inat teh. Ateh? Berarti dang pulau pak udu tiba teh. Iya. Tangis ibana ala diripu ibana ana ilaya namat teh. Berlian. HP hadiah manang na ilaya namat teh tu ibana ima. Di baima di kadonai paket ayam goreng, ayam gota sudimai, alai holan uluna sayakna leherna doho ceker neima. Ujungna tangis maibana, sedih. Dia merasa suaminya tidak memahami dia. Karena sebenarnya amang inang istrinya ini tidak senang sebenarnya dang lomorohana sasitongna sayapnya, lehernya manang cekernai, tetapi dia selalu mengambil bagian itu asa bohama supaya suaminya las rohana imate pengorbanannya kainat tahun kan ngabe buat apa ngabe anon mau abe dungsai bana kan baru lihat tuh hita demikian. Padahal selama ini mulai dari pacaran sampai dengan nikah, ternyata sayap, leher atau cekernya itu tidaklah hal yang dia sukai. Alai bohama asaboi las rohani amat tanah karena bentuk cintanya kepada suaminya. Gitu kan? Alai di dalam keadaan itu istrinya merasa bahwa suaminya tidak mengenal dan memahami dia. Tidak sepenuhnya suaminya mengenal dia. Suku-suku dihita amang inang tua kamat ta majuate amang ita dahamu do tahe takas akka inat tadi jabu tahe inang luar dalam oti ate akka inat ta majo ita dahamu do tahe takas amat ta tahe amang inang inang jelas holan na iduru na ido manang holan na biasa na iberek kamu ido ade. Naposo bulung, jelasnya kalian tahe mengenal mama bapak kalian ini atau abang kalian tahe semuanya. Bisa kalian tahu kepribadian mereka semuanya? Belum ya, masih ada yang belum kita ketahui. Alani doa manginang uriana hinang olongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus turpukon macetakas di padar bohado panadayon di debata marado poncol manatino pana lobisian panadayon ni natoras tuyana konna lobisian panadayon ni suami terhadap istri atau istri terhadap suami lobisian ni mahape paradayon di debata di bagasan ngolu ni akka natino pana. Ditadari bata kondisi, posisi, manang lagi emosi do kita sude HP perjalanan hidup kita, totalitas hidup kita, real time semua Tuhan tahu. Na adong di hita mari hita pak kata yo tahun pikirata doho akka parbino tota amang inang macai sikop jala begitu akurat do debata mengenal data-data kepribadian kita masing-masing. Data personal manang database tasada-sada Tuhan itu mengenal amang inang. Ido na dipakai lalahon Raja Daud hati hai rap doho Tuhani. Dang adong HP dipakai lalahon Raja Daud nabuni dia dopan ni dewata
baik itu masa sekarang, masa besok dan yang akan datang. Nungata kas HP saluhuna ditadda debata. Maka ala ditadda debata do ibana. Diboto debata do data dia. Maka dihilala ibana mah. Na dijaga debata do ibana. Na diurupi debata do ibana. Hobar tu kondisi keadaan kebutuhan yang dia rasakan. Ino na kinamanginang takas didok di ayat sade. Bagas itu tuh panulik kiton ni debata. Tuhita jolma. Itu dia nanti yang mau kita nyanyikan buku ND 267. Oh Tuhan sulikit maau. Semua Tuhan mengetahui. Takas HP panuluk kiton ni debata tu hita jolma. Dungi ayat 2 ayat 3 idokon. Di boto debata do nasa pangulauta. Dangadong nabuni akababahenata. Diadoban ni debata. Sadi hari hita udul manang jongjong. Semua di boto debata. Di pamana debata do HP saluna. Songoninang akana dipikirat tahun. Begitu jelas Tuhan mengenal kita. Amang inang. Dia mah. Na taulaun na salpuinin na nuai semua Tuhan itu mengenal. Berarti di hati dakon parpesalme ma marhite turpuktan. Kalau Tuhan mengenal dia secara nyata, berarti tidak ada lagi hal yang perlu dia tutupi di dalam hidupnya. Sudah patar diadopan di debata jala ido topik mingguta patar dosa luhukna diadopan di debata panadayon di debata dang holan sebatas pamerengon manang holan hata-hata ni jolma, tetapi Tuhan itu juga melihat keadaan Daud, bahkan motivasi dia, tujuannya baju pangdohok Tuhan ini, Tuhan tahu semuanya, bahkan dosa na ditabunion si Daud dia tahu. Ima ditikina na selingkuh si Daud dohok si Beceba, ripeni si Uria paranganna. Tuhan tahu. Alani didokon ibana dang arong HP nabuni di adopan di debata. Alani ala dang arong nabuni di adopan di debata, tidak ada yang bisa disembunyikan. Alani di pasati mana manguluna tutukani. Saguru di homa Tuhan. Aina boto do hosaluna. Jala ikut tu homa hau. Marpanukun, tidak ada hakku menutup-nutupi atau demikian, tetapi tulus Daud menyerahkan kehidupannya kepada Tuhan. Amainang huriana hina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus gari natoras hita songoni tu i anak kota jala sebalikna anak kota tu hita natoras boy dohonota songo suku-suku nami na parjolo nakin dang bo apala boy sikop panadauna hita tu i anak kota tu hita nangpe naung samudar hita amang inang manang naung saripe hita nang pe saja bu hita jala di bagasan hubungan nama cerosupe hita tarokon dang sikok dope tatada 100% orang yang ada di sekitar kita tarokon majo suami istri atau anak-anak kita nabui do dang diboto inata ahanani ulani amatte songo-songo lima na inata maradopon amatana atau anak dang sudah hita natoras mapoto ahadonani ulani akka iana kota dang masih botoan hita amang inang molo dang tababua sasitongna na di bagasan dirita haru dirita sadiri pe mungkin kita dang sikok dope hita manada hita amang inang si patau olo do hita magabusi diri tahun nggak mampu, nggak tahu aku berdoa, Nina. Allah dang ya itu. Doa itu bukan untuk dipelajari. Misalnya songoni kan, alai nabu itu sudah. Alai dia tidak yakin dia bisa untuk memimpin lewat doa. Imana patuduhon ternyata adong keterbatasan parbinotoan nih hita jolma dang sikop HP mamereng manada dong atta jolma bahkan diri kita juga bisa kita tidak sepenuhnya mengenal amang inang. Alani idi boto debatado ahana tas pikiri ahana naing tahatahon ahana adong diuto-uto tahun ahana ta keadaan yang sedang kita alami nang pesipata mekel hita di hapataran alai tangis hita di habunian Tuhan itu sebenarnya tahu apa yang ada di
hati kita. Alani molo tangis pehita di mekel hita rina torop, tapi Tuhan sebenarnya tangis borukon habe pojok do habe pakilala anak nina. Di foto Tuhan do habe panggulmi ton ni ngulut tahun amang inang, manang na hudul pehita, manang na jongjong pehita, manang na mardalani pehita, bahkan dinamodo pehita. Tuhan itu tahu apa yang sedang kita pikiri. Kan Allah do sipata songoni mula dong ngata na marsahid amang unang pola pikiri gudang pikiranmu asa sehat to. Kita mau tentunya bilang dong nahu pikiri aku pikiri isu delo isi itu hanya batas kata-kata kita. Alai na foto rohat tahun do na dipikiran tahun ise kita tidak tahu kan amang inang alai Tuhani di foto do kita. Dang holan ulota di boto, dang holan akan atarida amang inang. Tetapi di setiap inganan nih HP Allah hadir di tengah-tengah dan tidak dibatasi oleh situasi apapun. Tuhan tahu apa yang kita lakukan. Amang inang, uriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Setiap kita atau setiap orang tentunya memiliki privasi atau sesuatu yang rahasia di dalam dirinya. Adong dokan sesuatu na rahasia dihamukan, nisipak kamu kan manginangkan. Ada sesuatu yang rahasia, maka untuk menjaga rahasia itu rikokma ada kamar pribadi, rumah pribadi, manang catatan pribadi kita, ada kunci pribadi, password pribadi kita, atau chat pribadi kita dengan seseorang. Demikian karena manginang asa boha molo tabai songoni asa unang di boto colma nadong dihita keadaan kita manang molo apalagi teknologi sekarang molo taihuton di Facebook, IG, di YouTube, musai TikTok molo taihuton sasahalang misalnya artis atau seseorang toko molo taihuton IG nasida manang YouTube nasida pastinya ada tujuan mau kita lihat kan. Mana tahu ada berita-berita baru tentang dia. Ati tungadong musik kabar songot dia doi bana. Dengan demikian Facebook, IG, Instagram dan lain sebagainya itu bisa membantu kita mengenal orang. Walaupun kita melakukan itu amang inang berusaha menutupi atau privasi kita tidak diketahui orang, oke lah kita bisa melakukan itu di hadapan teman kita. Alai di hadapan Tuhan kita tidak ada bisa menutupinya amang inang. Apalagi nakil songona huroko kami teknologi saat ini boido mangaleo kita informasi yang akurat tentang seseorang. Misalnya kan ngarong saat tuau yang mana mau jadi bibel pro yang mengganti nang nina ngai langsung iwereng Facebook na ordo manang na on mungkin adong piga goar kan ordo manang on. Jadi dengan adanya Facebook, dengan adanya ini kita bisa langsung menadah. Alai tatada sia dia do. Fisiknya saja. Amang inang manang di tengah-tengah ni huriata, di main database ni huriata, asa boha, unang terdaftar ruas ni huria 500 kakak, HP narotu par mingguan holang 200 kakak nina sokone ade ujungnya dang mana dahami parhalado tu akka ruas ni huria alai marhite database na takas di tengah-tengah ni huria jelas ma di boto parhalado huria par huria ni ruasta marhite database ima gabe di boto ma on ruas nami don berarti wek sada dobah sada bedobah berarti omma bagian nami supaya kita lebih enak berinteraksi dan berkomunikasi amang inang. Boy, teknologi saat ini bahkan kejelekan kita juga apalagi sekarang ya jejak digital kita. Boy, alani molo mabai status akainata molo akamat kan jarang do mabai status. Alani molo mabai status hita di Facebook, di IG tai akan adinggan-dinggan nai mah. Motivasi mah. Molo sangat ada kon hari ini aku benci sama opung si ini. Sampai selamanya gak akan berteman aku sama dia. Habis so tabo tong uluan ate. Topu 2 bulan naik ngamarali-ali na sida. Habis diingatkan lagi tahun depan kan. Ujungnya orang tidak percaya kepada kita. Amang inang alani akan ada gemah.
motivasi menguatkan satu dengan yang lain. Alani na boido hita menipu orang dari luar atau orang tidak mengenal kita amang inang manang nuaing godang dohala asa unang habotoan bagaimana keadaan dia dengan adanya CCTV saat ini asa aladong CCTV di gereja debah ikosongono mau ala patar anu sotumi bereng di bilik parubason adong songonon maka kita harus hati-hati. Orang sudah lebih banyak lebih takut kepada CCTV pada saat ini. Itu karena menginangkan daripada Tuhan ujungnya karena masa noaing megan CCTV bisa diputar balikkan alai molea tema sedikit demi sedikit berita noaing ade. Nah masa pembunuhan tu salah polisi alai sedikit demi sedikit nunggah patar. Tuhan tidak mau kita hidup di dalam kepura-puraan atau menutup-nutupi semuanya di dalam hidup kita amang inang. Pada waktunya molo pakai ini nate ikon haboto wadoi manang durian nih molarong dijabut ta durian tatabuni hope tu dia tong doa dong nah mungkin amang inang dihita jolma boido tatabunihon manang boido hitam merahasia seketika terhadap orang lain. Naboido tatabunihon aibta, naboido tatabunihon dosata, pangalahot tanah jahat, naburuk manang atar asai bereng colma na burcuau, lapok mahataku, manang papahenakku hanya pura-pura demikian amang inang. Tetapi kita katakan oke lah kita lulus dengan itu. Tetapi di hadapan Tuhan tidak ada pribadi kita yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Tuhan tahu sepenuhnya amang inang baik itu dosa kejahatan, baik itu pergumulan kehidupan kita, kerinduan kita, perlakuan orang kepada kita. Tuhan itu lebih mengetahui. Alani orang pola gabe patubu perbada-badaan. Alai pasangak matu Tuhani, molo lungur rohata, molo tangis kita, merasa dikucilkan kita amang inang, merasa diasingkan kita. Sampaikan saja kepada Tuhan. Alani doa manginang molo tadok dadada Tuhani. Mungkin tidak sepenuhnya kita mengenal Tuhan. Alai lobi siapa na dautaido ibana Tuhani mana dahita ganuk marsada-sada. Bahkan songona hurokon nami nakin semua keadaan kita Tuhan ketahui. Boy tahe diiringi cio buku de nomor 170 sada. Tanpa imah boy do kolak ni ayat sada tay dia orang tinongkan amangkan dibantu sama song leader ya. Tadai mau sukapi madohot rohaku. Madalaku Olo ditadahu au dibadah asa unang marisuang api harorota tu parmingguatan noaing ya mungkin adik-adik kami teman-teman kami remaja Naposo kalian bisa berbohong kepada orang tuamu atau melakukan hal yang tidak baik di hadapan kami orang tuamu alai mabiar mahamu Tuhan melihat asa unang dicoba-coba hamu martabuni siana dupan ni debata asa unang gabi salah ngulut alai asa dinggan songon si Daud namano poti ibana tutukani dihasala anna naparpudi asa boy hita takas suan di rohata patar dosa luna diadupan di debata ubay kai masada barita namar donga poda namar dok songonon amang inang adong masada guru yang mempunyai 10 murid.
Kira-kira di dalam pelajaran yang terakhir di jauh guru nom manasida na sapului marbaris manasida. Dungi disagihon guru nauma nasida ile yang ma sada manuk na mangulu tu nasida. Dungi dileam mamuse raut manang pisau tu murid na sapului pisau na tajam. Dungi didokma tu nasida. Lau mahamu lului hamu ma inganan muna. Lului ma inganan nasuhi. Waktunya hanya 1 jam. Dungi seat tamu ma manukoda dengan syarat. Dengan syarat. Unang adong nama foto manang ise. Jangan ada orang yang tahu kalau kamu memotong itu ayam. Pasti mereka semua berkata, bah murah naik bah. Nina rohana sida. Dungi marserak mana sida mangalului inganan. Adong mai lului itu inganan ibalik ni batu. Adong malau tu raba-raba. Adong matu pucuni buhit. Pokokna na sapului dilului na sida mah. Inganan na bunyi supaya orang tidak melihat. Dung hirasa jom amang inang habis mah tiki nasida. Marbaris manasida ditiok ma manuk naung dipotong nasida nai nakin jala ditiok ma pisoi dungi dipareso guru nai ma manuk naung dipotongi nang dohot pisoi dungi disukum ma sada-sado nasida bohari baik konakin manea manukon adong do nama mereng pasti alus nasida dang adong guru. Ay lau dau tu balik ni batuan, lau nak kitu raba-rabaan, lau nak kitu pucu ni buhitan, asa unang adong na mapigi manang nama merengau, laho maneat o manukon. Bahkan gariada dia lusina di nasida, gariada asa unang terbigi hu pilos mak rukung ni manuki, asa unang martahuak. Adong misai, au hu ikak mahabong nei, asa unang hebeng, asa unang gawe ribut manuki guru inna. Dan cara-cara na asing. Jala dibereng guru nai mak, di parohau mak, sian na sapului. Ternyata adong mak nama puan manuki mangulu dobe. Sada halak mak sian murid nai. Dungi didok guru nai ma bah puasa dang diseket to manukon dang dope di potoko manukon inna dong disuku guru nai puasa dang diseket to manang di potoko dia lusi ibana ma guru nami hulului do memang sude inganan jala hulului do sude memang sude proses ni ujian na iroko guru itu kami unang adong nama poto nah maneketon hami lau doau mangalului ingana tu satu son alai saya dong do na hubegi huilala nama merengau ujung na gabi sudah maau mamotongon maneaton dang pola gabi hubunu alamabiarau saya na adong do huilala di pudikku na mamereng au nina ujungna Roma guru nai irok koma tunasida om mana toko nadaput nilai 100 nina ibu tuh kamu do buah sama inang ala oh lo diulau ni bana do nai dokko ni kan ala nang pedang ibereng ibana alai dilala ibana do adong na mamereng ibana songoni amang inang ujungna dang diulaon ibana songon na didok manang songon na iulaon akadongan na ujungna gabi ibana do na dapotan nilai na dinggan na boy do hita celmadang manada hita alani keada atta manang boy do hita tidak benar-benar lagi mengenal dong atta apalagi zaman modern nuai apalagi akainata te na biasa na jolo pesek do dina igung non alai alanga operasi dungi romuse tu parpungan olo do hita madok bah ise do hoida ninna te ala nungga pa bagaku
manang obu nahian kariting do songonia de kan alai topu tabereng nunga lurus manang namo mokian amatai topuro 3 bulan dang mar minggu ngasongon naslim olo doi tabah oh doi takut ada bah songoni bisa saja keadaan kita tidak mengenal seseorang alai takas mata boto amang inang secara total real time benar-benar Tuhan itu mengenal kita nyata tutu do HP ala patar do HP ngulut tahun dia do pandi debata jaladang adong nabui tatabunihon didok matu hita amang inang asa biar mida tukani mahita di bagasan ngoluta dang marwaso hita di bagasan ngolut tahun songot dia penaing tabain madalani ngoluta alai Tuhan itu Tuhan bisa deteksi kita bisa mengetahui segalanya. Alani unang adong nada tutupi dan biarlah kita semakin takut untuk Tuhan bukan takut kepada manusia. Hidup kita ini selalu di bawah pengawasan Tuhan, selalu dilihat oleh Tuhan. Oleh karena itu amang inang ta parhato po ma padonganion ni debata tu hita nanay mangod dihok kita doi molo di dongani tukani do pe hita dita deibana hita asalam takas do pakilalaan ta merasakan Tuhan selalu ada dalam hidup kita dan kita tidak bisa jauh daripada dia. Borhak mahita mangulau-ulau ta marhite biar mida Tuhani jalata kasma jasa nadong di ngolut tahun uboto ado Tuhani si tuhita sian akan adong di humaliang ta margogo mahita manginang jala tahangulu mata ni debata di ngoluta amin martang yang mahita mulai tema Tuhan di boto hodo hami ise jalan nama nadda doho anda ni ula hami nama nadda doho Tuhan songod dia kondisi ni ngolu na wadopi hami nuain nama nadda doho Tuhan pangulau nami ganuk mersada-sada Tuhan ala dang adong na buni dang adong na boyhu kupi hami di ngolu namion patar dosa luhuk na di hadapanmu semuanya nyata di hadapan Tuhan ajari kami Tuhan untuk selalu setia kepada Tuhan takut kepada Tuhan asa marhite na biar hami tuho boy takas biar tuho kami dang biar tu hami colma alani ajari mah hami asa perdalanan ni ngulu namion ngulu na say marsiho tu adopanmu ngulu na say mangalului ho mahami Tuhan di ngulu namion ajari hami songon ama songon ina nang pedang takas hami maboto na adong di rohani inata nami amata nami nang ianak kon nami alay ajari hami asa marsita daak kami marhite holong ni roham di tonga-tonga ni keluarga nami nang saluhu na ruas doho parhalado marsita daak kami Tuhan ay hodo naong pasadaw kami di bagasan olong ni roham suliki mah nasana di rohan nami o Tuhan dodo maroha nang pikiran nami nang ilu-ilu nami nang keadaan natongon wadopi hami asa tahu hami marhaposan mangaluliho di bagasan ngulu nami tuho pasat kami ngulu ni ruas ni huriam kada dana remaja na poso ama ina nang parhalado saluhna oma Tuhan nama jagai ruas ni huriam na patongon na kalas ni roha itonga-tonga ni keluarga na sida di ulau na sida dia kena marsait lehon haipa sondau ni na sida asa hipas na sida nagodang akaparuk kilon na Tuhan pikiran na Toktong dongani unang gabi salah membuat haputusan nasida alai satia nasida Tuhan nangaka program pelayanan di tonga-tonga ni huriamon boy masaluh na dengan merdalan hobar tulomon ni roham sisa dosa nami alai Tuhan asa tung tamahami majalo asini roham marhite Tuhan Yesus martanya kami Tuhan amin tapuji matuhata marede mahita hu tapasahat mapelian sada doho sadabi 2A doho 2B
Tai dehon ayak sadari mahita jongjong. Oh Tuhan suliki maaf senangi aku tekas hukumku sodalia Tuhan paringas Tuhan madono Tatangnya koma beliata tuadupani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Odo haruruani salu sileo-leo nadinggan doho nasa uli bahasa nama luitus. Pasahatami masih na leon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau parhasia kami pilihan non pati bulhon arajon muri tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai maruharami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni sileon-leon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok moliate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say binar badia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon di banua gijang. Leho matu kami sadarion hanguluan siapa hari. Si sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tu kami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo ma pasu-pasu sia Tuhan dewata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata mahita. Di sodakon Tuhan dewata ma bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan dewata ma bohina tuhita. Jala di pasaoroh madamena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Manginang. Tuhan Yesus memberkati. Horas Madihita.
Sunday.